Kekahi mahele o ia puke, a e kākau ana, uh, ua heluhelu wau i ka, ka Hawaiʻi ma mua, a ʻike wau ia mea ʻo aloha i ka ʻāina. A no laila, e ʻimi ana no nā mahina he nui, ʻimi ana i ke kumu no ia uh, ʻōlelo ʻana. A, a ua loaʻa wau, ua loaʻa iaʻu kekahi uh, haʻi ʻōlelo na um, Kanaloa Hokana, ʻo ia ka, ka, ka inoa Hawaiʻi no um, George Washington. I ka makahiki 1996, haʻalele ʻo ia i kona kūlana peleka, uh, pelekikena, a hoʻopuka ʻo ia i kekahi haʻi ʻōlelo. A ma ia haʻi ʻōlelo, hoʻopuka ʻo ia i ka ʻōlelo ʻo patriotism. Um, A ma ia haʻiʻōlelo hoʻokahi, unuhi ʻo Richards i ia haʻiʻōlelo. A ma kahi like i hoʻopuka ai ʻo George Washington iā Patriotism, hoʻopuka ʻo Richards a kākau a unuhi paha ʻo ia i ka huaʻōlelo ʻo Aloha ʻĀina. A i koʻu manaʻo, ʻo ia ka, ka mua loa o ka puka ʻana o ia mea he aloha ʻāina ma ka, ma ke kākau ʻana. E ke i loko o ka puke kālaiʻāina, No ke kālaiʻāina. 18 37. A laila, ua loaʻa hou mai kekahi mau uh, ka, ke, ke, ka puka mua ʻana o ia mea o ke aloha ʻāina ma ka nūpepa no nā mea ʻumi mua loa. ʻO ia mau mea a pau, a he, he unuhi lākou a pau ma ke Kuokoa, ma ke aloha ʻāina, a ma ka nūpepa Kuokoa. A i ka hoʻopuka ʻana o Patriotism ma, ma ka Pelekānia, ʻo ka aloha ʻāina ka unuhi ʻana, ʻeā. A ʻo ia mea o ka, ke aloha ʻāina a me ka patriotism, ʻaʻole e kuhi ana iā Hawaiʻi ponoʻī, e kuhi ana i ka poʻe no waho mai, no Palani, no, no Beretania, no, no ʻAmelika. No laila, ʻo, ʻo ka mea i loaʻa iaʻu, ʻo ke aloha ʻāina, no ka patriotism ponoʻī mai ia, no ka huaʻōlelo ʻo patriotism. Mm -hmm. A ʻo kona puka mua ʻana, ʻaʻole i pili i ka Hawaiʻi, ua pili nō iā waho, me ko waho. Um, ka wā mua, uh, ma kahi o ka uh, 18 50 i koʻu manaʻo, akā, hoʻopuka mua ʻia ma ka nūpepa e pili ana i ka Hawaiʻi e uh, a Mataio Kikuanaoa i ka mālama ʻia, mālama ʻia ʻana o kekahi uh, ʻaha hoʻolauleʻa i ka, ka lā hoʻihoʻi ea. A i ia wā i puka ai ʻo ke Aloha ʻĀina no ka Hawaiʻi ponoʻī, komo pū, pū, puka pū mai ʻo ke Aloha Mōʻī a me ke Aloha Aliʻi. Mm -hmm. You know, ʻano, ʻano pili ia mau mea ʻekolu i, i ka manaʻo o ka Hawaiʻi. Pukolu.